Jacobo Greenberg fue un apasionado del estudio de las tradiciones y prácticas ancestrales, especialmente en relación con el chamanismo. El chamanismo es una antigua práctica espiritual que se ha llevado a cabo en diversas culturas alrededor del mundo. Los chamanes son considerados intermediarios entre el mundo humano y el mundo espiritual, y utilizan diversas técnicas y rituales para acceder a niveles de conciencia superiores y obtener sanación y orientación. Una de las enseñanzas clave de Jacobo Greenberg en relación con el chamanismo es la importancia de reconectarnos con la naturaleza y honrar a los elementos y seres vivos que nos rodean. Según Greenberg, la naturaleza es una fuente de sabiduría y sanación, y al conectarnos con ella, podemos obtener una mayor comprensión de nosotros mismos y el universo.